Saluton, mi partoprenis in paralela universo hodiaŭ. In Atlanto ni havis retan kunvenon pro la coronaviruso. Kaj ni estis sep ok, ne povas memori. Ni havis almenaŭ tri gastojn ekster Atlanto, kaj du el ili estis ekster Usono, kiu estis bonege. Kaj mia situacio ĉi tie en mia domo estis tiom freneza. Mia edzino ne estas ĉi tie aktuale, ŝi ĉeestis venton ĉi-matene kaj ankoraŭ ne revenis hejmen. Do mi devis provi kunveni dum la infanoj ludis en la alia ĉambro. Fakte mi preskaŭ forgesis pri la kunveno. Pro la infanoj kaj mi rapide metis ilin en la ludĉambro. Mi havas ĉambron kiu enhavas multe da ludaĵoj kaj mi fermis la pordojn kaj diris al mia plejaĝa: ne lasu ilin malfermi la pordojn kaj bonvolu provi esti kvieta. Tio ne vere okazis. Kaj fakte unu fojon mi devis iri ekstere kun la hundo por ke ŝi povu respondi la vokon de naturo. Kaj tiam post 30 aŭ 40 minutoj, mi ne povas memori, mi subite devis foriri pro tio ke la situacio ĉi tie rapidege frenezigis. Kaj mi devis pardonu min, mi devis ĉesi la registraron. Mi ne scias kial, sed mi estis tiom nervosa dum la kunveno. Mi apenaŭ diris ion ajn. Mi respondis unu demandon kaj simple sidis tie kaj aŭskultis. Pensas ke mi estis nervosa pro tio ke mi ne parolis Esperanton vizaĝe al vizaĝe kun iu ajn dum longa tempo. Do eble dum la venonta kunveno mi provos paroli pli ol hodiaŭ. Tio estas ĉio, vere. Mi simple volis paroli pri paralela universo kaj mi havis bonan sperton kun la Atlanta grupo. Mi scias ke mi rustiĝis. Mia Esperanto kapablo rustiĝis kaj mi ne estas tiom lerta. Mi neniam estis lerta, sed mi estis pli lerta ol hodiaŭ pasintece. Do eble mi devas pliboniĝi. Do tiuj kunvenoj estas profitdonaj por mi. Tio estas ĉio. Dankon pro via spektaro. Mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Ĝis la revido.